Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding limang misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Pakalulu, panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Bapu Maria, mitmu ka king Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ming Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Nobena ning Milagroso Niño Jesus de Praga. Kapanabilinan. Anti ning ing paksa niting nobena, yapin ing yampang karing sabla, lalung-lalu na karing anak. Ing metung a paralan a binang mayan at mitmung debosyun, bayang aparangalan ing Dibinung Niño Jesus Milagroso de Praga. At apakiabutan king makapayan a gamat na. King kapamilatan ning kalinis-linisan a Indu na, ing grasya at kalam makakayap king kaladua at king katawan man nung iti e makasalangsang king kekatang pangakabus. Sukat ipanabilin ing bukud pa king kapigaganakan at makatuldu king balang aldo. Sukat pagkapilitan bayu ing sabla. Ing kalinisan king kekatang konsensya, king kapamilatan ning sakramentong penitensya o pamagkumpisal. At kaybat, kekaban ding siyam a aldo, magsane tamu king miyaliwang dapat kabanalan. Lakwas lalu na ketang lalung makayagpang king bage, makatuldu king balang aldo. Ay atyu masaglawe kaniti. Iting dapat makasaup kekatamu king pamayadang tanggap karing pusu tamu. Agyang king taulimung aldo, king Dibinung Jesus Sakramento, at apakiabutan king lalung kabitasan, ing grasyang kekatang aduan. Nung makatuntun king pangakabus tamu, dapot king alang ditman kapikakunuan, lakwas nang pakinabangan ning kaladua tamu, at malyaring makakayap king katawan tamu. Inya, sukat tang ibili ing kekatang kapagnasan at kayaduanan karing malugud nang takde ning Dibinung king Niño, king kapamilatan na ning kalinis-linisan a Indu na. Ipatangal ta keya, antimong mapanalig nang anak. Dapot, ipatuki ta king mabilug tang pusu, ing yang mapalyari kapilan man, ing kasantu-santusan nang kaburian. Pamayapat kaniting nobena, siklaud arapan ning Santo Niño Jesucristong Milagrosa, ding Braga ning atin at nung ala, agyang aliwang larawan nang Jesus, saka tunggen ing uli ning tanda ning Mipuri at mipasalamatan ing Santisimo Sakramento king altar, at ing kalinis-linisan nang pangakagli nang Mariang kasantu-santusan, Indu ning Dios at ing Ginu tamu. Kigli yang e mimusingan king manang kasalanan, ibat king kamumulan a pangapalyari ning tau. Yanasa. Panalangin kapiadyan. Kayuman-yuman a Jesus ko, timbus king mabilug a katawan, ampat mung matutula kang makiabe karing anak ding tau, at pagnasan mung masakit king ding anak lumapit la keka, pablasang karela ing kayarian banua. Paintulut mu pu king pangasiklaud mi karing malabitis mu. Lumapit ke keka antimong kakaluguran mu, ba ming panigapung yaduan keka. Muna, ing kapatawaran king anggang kasalanan mi, at kaybat na, ing grasyang pagnasan ming nabangnan king malati at mayupayang gamat mu. King kapamilatan niting nobena, makaparikil king milagrosung larawan mu karin Praga, at layun mu keng pagkalaman king sala at grasya, ba ming apigunam ing masampat nang bunga ning mayumung misteryu ning dibinung kayanakan mu, at apakilasan mi kaniting paralan. King kapamilatan na mu rin ning kalinis-linisan mung Indu, ing akilala ra ka, apalsintan, asayuan at apakirasanan mi naman ing paksa ning pangalalang at pamanatbus mu kekami. Yanasa. Pamigunam. Ing pangabait nang Jesucristo, pamalarawan ke ing Niño Jesus king gruta karin Belen. Makabalut king malukang lampin, makahilig king metung a lalabangan babo ning are, makalibutad karing aduang animal a babie pali keya king karelang pangisnawa. Nu anti dagul ing kalukan, kelatyan at kaynan a pibata ring kakatas-katasan a Dios king uli ku. Di Maria ilang Jose, sasamban deng antimong Ginu ra. Ding koro ring anghel daralit da ing ligaya na. Itang benging pangabait na tinindag yang masala ing bulan, maygit pa king kaagtuan, at ing metung a makapagmulalang batuin, pepabalu ne karing tau. Ing kakung kasalpantayanan sasabian na kanaku, ing iting anak ya ing miglalang kanaku, ing mayupayang tutu, ing alang angga, ing alang kapupusan, ing kanakung Dios a milyaring tau lalang ning Espiritu Santo. Mibait ya ing Birhen Maria, ba na kung ayatbus. Ngeni, akakit keng malati, karing takde ning mayumung indu na. Panirugan ning Ibpa nang talaiwing i Jose. Sasamban de ring mapilan mung pakalulu at inosenteng pastores. Dapot ing Niño dagul ya. Mie yang mapakumbaba, magobra yang antimong pakalulung makikayupaya. Magkabie ya king pipawasan na, angga king 30 banua tua. Kanita, kaybat ning 3 banuang pamanaral na at pamanyampat milagru, idaun na ing bie na king uli ku, king metung a krus. Busal ning makatakut-takut a kasakitan, piyaku nang pusanan ing bayat ning kanakung kasalanan, at ingyak king yatung kabilugan. Ing salpantaya keya at dapat king turu na, mikabus ya. Itang sasalangsang masira yang alang angga. Dapat kasalpantayanan. Jesus ko, sasalpantaya kung matibe king amanu mu. Ika ing tune katutuan at akakilala mu ing sabla. Sasalpantayanan ku anggang katutuan a tiru mu karing kekang apostol at makapanalig ku king kekang iglesia, ba nang apabalu kaku. Sasalpantayanan ku king ika bugtung nang Anak ning Dios, Dios a tutu, kalupa ning Ibpa ning Espiritu, mibabata kang mate ba mu king ayatbus. Sasalpantayanan ku king i Maria ing indu mu. Kiglim yang minawa king manang kasalanan, at salamin a malino ning mataluktuk a kalinisan. Kayumuyumuan a Jesus ko, sasalpantayanan kung pablasang makanyan ing sinabi mu king ating banua, impyerno at purgatoryo, at sasalpantayanan ku naman ing ati ku makasaup king kagalang-galang a sakramento king altar, barang maging pagkiabe ning kaladua mi. O mayap a Jesus, ipanatili mung dagdagan mu pu kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan, at ika pu, Santung Indu ning Dios at Indu ku, ipanalangin mu ku, ipanganib masira ing kasalpantayanan ku karing marawak a kakaluguran, o king matampang pamamasa, at daptan mu pu ing bie ku kapilan man, agpang king tuturu ning kasantu-santusan mung Anak. Kayadwanan. Dibino Niño, ampat mung ninu ya man ing manyad mirinan ya. Daptan mu pu ing tanggapan ku ngeni ing masapsap kung yaduan arapan ning milagrosung larawan mu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Divino Niño, anti ning ninu ya man ing manintun manakit ya, daptan mu pu ing akit ku ing mayap a panintunan ku, a makasalikut karing malugud a gamat mu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Divino Niño, a mengakung mibuklat kaninumang mamaus, lawan mu kung mamaus karing pasbul ning pakalulu mu, at ibuklat mu kaku ba kung nabangnan ing pagnasan ku. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king Niño Jesus Milagroso de Praga, a pepabalu ning kasantu-santusan a Birhen Maria, king Venerable Padre Cirilo. O Niño Jesus, keka ku pu dururup at manigapu ku. King kapamilatan ning kasantu-santusan a Indu mu, saupan mu ku kening kailangan ku. Uling sasalpantayanan kung matibe king ing kekang kadiosan, malyari na kung asaupan. Panayan ku king lubus a kapanaligan ing nabangnan ku ing malagrasya mu. Palsindan da ka king mabilug kung pusu at king anggang sikanan na ning kaladua ku. Sisisian ku nang masakit ing sablang kasalanan ku, at panigapu ku keka, O mayap kung Jesus, pagkalaman mu kung sikanan, ba kung magtagumpe karing salang ning kaladua ku. Tatantu kung matibe na e miyuman mikasala keka, at magdaun na kung lubus keka. Makayadyang mibata king nanumang kasakitan, bayu ra ka lapastanganan. Bisa kung sumuyu keka king paintungul king lalung katapatan a lub. Pauli ning sinta mu, O Divino Niño, luguran ko ring para kung tau antimo kaku. O makapayan a Niño Jesus, miyuman yung yaduanan keka ing saupan mu ku kening kalipitan ku. Pagkalam mu kaku ing grasyang nabangnan da dakang alang kayangganan. Kambe ra di Maria ilang Jose, at samban da kang kayabe ring Santos Angeles king banua. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Nobena kang Nuestro Señor Jesus Nazareno. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu kung Jesucristo, sasalpantaya ku at manalig keka. Pasintan da kang lakwas king sablang nanu. Sisisyan ku king mabilug kung pusu ing anggang pamikasala ku keka, at aduan ku ing patawaran mu ngan ing kasalanan ku. Inlisyan ku ibat ngeni ing dalan a makayuli king kasalanan. Pagpilitan kung e na mikasalang pasibayu. Saupan mu ku king kekang grasya, ban keta aluguran da ka at asuyuan kabang bie ku. Pamagmula. Kaluguran kung Jesus, uli na ning lugud mu kaku birian mung tinipa keti king yatu, ban iligtas mu ku king kasalanan, ban tairan mu ku king kabanalan, kapamilatan ning kekang alimbawa, ban kanita makapakiabe kung pasibayu keka king kekang kayarian. King pamigunam ku ngeni king bie, bie mung delanan para kanaku. Pabustan mu sanang akilala kung lalu na king ika ing dalan, ing katutuan at ing bie. Saupan mu kung e milisya king dalan painturu keka. Lalu na ngening ing bie ku katmu yang kaligaligan at kasakitan. Darawan ke king mitmung kalausan a lub iting nobena, para king lalung ikarangal at ikaligaya ning kekang lagyu, at para karing kalam a pagnasan kung kamtan kaniting nobena ya nasa. Kasyam a aldong pamamasa. Hi Jesus ing alimbawa ning pamanlugud. Pamamasang ibat king Ebanghelyo nang San Juan. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at bang matupad ya ing kasulatan, sinabi na, "Mau ku." Karin atin pitsil a mitmung alak a maslam. Sinoso re king alak ing metung a espongha. At kaybat, inasta re king sanga ning tanaman, at tinusuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na. Iti ya ing mayap a balita ning kaligtasan. Pamigunam. Ing mate kapamilatan na ning pangapangaku king krus, ya ing pekaalang dangal a klasing kamatayan, at ing pekamasakit ketang panaun nang Jesus. Nanu pa kaya ing dapat nang gawan, ban apatunayan na ing lugud na kekatamu? Anggaman inyang maghingalu ya mu king kasakitan, pepakit na pa ing lugud na ketang mapanaku. Kang indu na, karing mekamate keya, king meto ketawan. Nga pin ning kasulatan, pepatunayan na ning Ibpa ing lugud na king balang metung kekatamu, king pamipadala na keti sulip, king kabubugtungan nang Anak. Makananu tang alarawan ing lugud ning Dios kekatamu? Ing lugud na alang angganan king dagul. Mirarasnan la kaniti ring e gana-gana, ring pagano, ring makasalanan, at pati na ring keyang kasalang. Darake no ring sabla king keyang kayapan. Ing lugud ning Dios kekatamu ala yang kapupusan. Ibat ya king kamumulan angga king alang angga. Matas mu naman ing lugud ning Dios para kekatamu. Magmula ya iti king tronu na ning banua. Mayayakit iti king e gana-ganang kalam a tatanggapan tamu ibat keya. Ala nang mitas pa ketang lugud a binie na, kapamilatan na ning pamaglakwan na kekatamu king keyang katawan, ban maging pamangan tamu king banal a Eukaristia. Ing lugud ning Dios malalam, ibat banua migbaba ya ban mipanganak king metung a lalabangan. Karing pagkarinan da ring pulubi, karing pekamalating dili karing lelangan, king kamarinayan ning krus, king kalalaman na ning kutkutan. Potang akilala tamung panintunan ne ning Dios ing balang kaladua, anggana king kapupusan na ning yatu. Kanita, pakiabutan tamung pakibatan itang lugud na, kapamilatan na ning pamanlugud mu naman. Ing lugud, ya ing maragul diling kabanalan ning metung a tau. Ing tune lugud, atyu king bisa kang munye. Ing tune lugud, atin yang matulid. Magkalam yang aliwang birtudis king kaladua na ning tau. Ustung ing pusu tamu mitmu ya king malinis a lugud, manintun yang lalung dakal a daptan para king Ginu. Ing Dios, ya ing mangaintulid king mumuna at matas diling lugud, uling ya ing matas diling kayapan. Panalangin king kasiam a aldo. O Ibpang alang angga, babie ku pu keka ing alang kapupusan a kapasalamatan, uli na ning maragul a lugud mu king yatu. Dios ko, metung ku karing alang pasalamat a mibibie keti king yatu. E pamiwakasan ing pamikasala ku keka. Patawaran mu ku, Ginu ko, king sablang kasalanan ku at tatantu kung magbayung asal. O mayumu kung Jesus a makapaku king krus, nanu nga yablas ku keka king e pasabing lugud mu? Ausan mu ku, Ginu, bara kang parating pigaganakan at king kaisipan ku akwa kung pibulayan ing alang anggang lugud mu't pakalulu. Apusan ku ing makapagmulalang kabanalan mu, lalu na ing dagul ning sinta mu. O Birhen a kasantu-santusan a Indu nang Jesus, panigapu kung aduan keka ing ituru mu kung masinta kang Jesus, a anak mu at miyabe keya king ligayang alang angga. Yanasa. Yanasa. Panalangin ning Balen. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kapanaligan maus tamu ngeni king malugud tamung Ibpa, a mitubud king bugtung nang Anak, ban iligtas na katamu. Ibpa, papanatilian mu kami king lugud mu. Para king Santa Iglesia at ding keyang pamuntuk a panimunan ning Santo Papa, ban ing makaibpa nang lugud at lingap ning Dios ya ing miral busal na. Manalangin ta king Ginu. Ibpa, papanatilian mu kami king lugud mu. Para karing pamuntuk tamu king bansa a panimunan ning kekatamung presidente, ban ing pamainggulut king makasariling kapagnasan yang karelang pagdulapan, kapamilatan ning matingid dang pamagmasabal king pamangailangan da ring mayayalipit at kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ibpa, papanatilian mu kami king lugud mu. Para karing makatipun keti, ban apagkapilitan tang pakiabutan, painggulutan ing kekatamung makasariling pamirapat-dapat, at mabiasa ta sanang sumuyu king mitmung lugud at katapatan karing mangailangan. Manalangin ta king Ginu. Ibpa, papanatilian mu kami king lugud mu. King mitmung katahimikan, aduan tala king Dios ding pansarili tang pamangailangan. Ibpa, papanatilian mu kami king lugud mu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung mung Anak, birian nang dinaun ing sarili na king krus, ba ming kamtan ing kaligtasan. Pakiramdaman mu reting kayaduanan mi, ban mabiasa kami namang mibie-bie para karing kapatad mi. Aduan mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Tauling panalangin aldo-aldo. Ginu kung Jesucristo, ban ayatbus me ing yatu king pangayalipan king demonyu, birian mung mibait ka busal mi at maging taung kalupa mi. Sikwil da ka ring Judio, penganyaya na kang Judas king metung a uma. Dekap da ka at dela king pipatayan antimong mamung kordero. Dingut da kang mitmung kapalmuran karing piyukuman da ri Anas, Caifas, Pilato, angga na kang Herodes. Delum da ka ring saksing mangalaram, bitbat da ka at kipnuan kapalmuran. Pepaputung de keka ing metung a koronang suksuk. Timpaling de ing lupa mu, pemarug da ka gulut kabang makatakap ya ing mal mung lupa. Linubas da ka king imalan mu, pinaku ra ka king krus, telakad da ka libutad da ring aduang mapanako, pepainuman da kang aslam a likan at du, at tindus de ing kekang katalindikingan a katawan. Alang-alang keting mapait a kasakitan at kamatayan a piyaku mu, ikabus mu kami king alang anggang pamikawani keka. At idala mu kami nung nukarin me dela itang sisising mapanako a kayagnan mung mipaku king krus. Ikang mag-ari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul. Antimurin ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Maria Serrano and family, Mr. and Mrs. Jess Aguas and family, Josephine Patdu Villarino and family, Mr. and Mrs. Ruel Umali, keng karelang wedding anniversary. Special intention nang Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Mr. and Mrs. Fidel Gozun. Para king birthday nang Lorna Dizon at Elmer Pineda, king first death anniversary nang Elita, death anniversary nang Pablo, 9 days nang Alma, 40 days nang Elisita, king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli, Edwin, Milagros, Feliciano, Felisa, Lourdes, Rina, Pedro, at Javier. Iyabe taya naman pu karing panalangin tamu ing kaladwa na ning kekatamung kaparokya a minuna nang pepaynawa king grasya ning Ginu, i Alejandro Gintu, a kasalukuyang makaburul king Block 24, Lot 11, Phase 2, Barrio Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Talakad tamu pu. Antipona. Ing Ginu sala yang saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kaniting banal a misa, pupusan taya ing pamagnovena king Señor Nazareno, kabang umpisan ta ne man ing novena na ning Santo Niño. Kambe ring kekatang panalangin, kayaduan at kapagnasan, idaun taya pu iting banal a misa. Batangan pu maging karapat-dapat, sisian tala pa't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginu, nung burian mu, apakayap mu kami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka kambe ning danum ning kekang binyag at daya ning kekang kamatayan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing patutu kang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabalu mu ing pangabait ning kekang talapagligtas kapamilatan ning aslag ning metung a tala. Manatili na ke sanang patnubayan kapamilatan ning keyang sala, uling ing mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus ya ing Anak ning Dios. I Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe ning danum ning keyang pangabinyag, at ning daya a siluak na king keyang kamatayan. At e mu kambe ning danum, nune kambe ning danum at ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan ya. Atlu la ring saksing patutu: ing Espiritu, ing danum, at ing daya. At ing patutu da reting atlu mikakametung mu. Tatanggapan tamu ing patutu da ring tau, dapot lalung matibe ing patutu ning Dios. At iti ya ing patutu ning Dios tungkul king keyang Anak. Ing ninumang maniwala king Anak ning Dios, maniwala ya king patutung iti. Dapot, ing e bisang maniwala king Dios, gagawan neng malaram ing Dios, uling e ya maniwala king patutu na tungkul king keyang Anak. At iti ya ing patutu. Binie na kekatamu ning Dios ing bie alang angga, at iti atyu king keyang Anak. Ing taung panuknangan na ning Anak ning Dios, atin yang bie alang angga. At e na panuknangan ning Anak ning Dios, ala yang bie alang angga. Susulat ku iti bang ikayung maniwala king lagyu ning Anak ning Dios, abalu yu king atin kayung bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigo karing nakapakabsian. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. I Jesus penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayapan na la ding tau king mialiwa rang sakit at kapanandaman. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Misan a aldo, atyu i Jesus king metung a balen a nung nune disnan ing metung a lalaking makisakit ketung king mabilug nang katawan. Inyang ikit ne i Jesus, migsakab ya king arapan na at tinawad na, "Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku." Inatyat neng Jesus ing gamat na at tigkila ne, "Buri ku," ngana, "kumayap ka." Kanita mu rin milako ya ketung ing lalaki, at nganang minye bilin Jesus keya, "E mu panyabyan iti kenuman, nune munta ka karing saserdote, palawe ka keya. Kaybat midaun kang ain antimo yutus nang Moises, ban patunayan karing sabla king ngeni malinis na ka." Dapot ing balita tungkul kang Jesus lalung mikalat, inya minta la keya ring dakal a tau ban makiramdam at paulu king miyayaliwang sakit da. Makanyan man, maralas yang pupunta i Jesus karing lugal a tahimik, at karin ya manalangin. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Ninu mung bisang talan keng marinat? Ninu mung bisang talan keng mabuluk? Sako pu. Ali, ne pu. Ikit me ing basura, talnan me ya. Dayuan me. Iya mu, ne pu. Potang alimbawa, ikit me ing makalderung mu king kauling. Kabit me keng lababo, at nga mu sumabi, "Hi, kauling na," nga mu. O kaya, ing anak a mindinat. Nga mu, tsaka ka pu e maibug lumapit kaya. Pero, makananu yang luminis nung e me tagkilan? Kailangan tagkilan me ing basura, kailangan meng talnan, bang kanita dala me ketang basurahan at ing basureru, dala ne keng truck, ba yang milako, ale? Makananu yang milako uling, Ing mauling, nung e me isisan, gadgaran, talnan me at tagkilan me, bang kanita luminis ya. Makanyan mu naman pu, ing anak, ing bingut, halimbawa, a mindinat, minyuka ya man, o mindinat ya, miniya, ne pu. Makananu yang luminis, e na ne man agyung linisan ing sarili na, nung e me talnan, at saka me tagkilan at linisan me, miyamasamas ing anak. Kaluguran kung kapatad, ing malinis, pwede neng linisan ing marinat. Anya pin pu kening ebanghelyung dimdam tamu, metung yang ketongin, balu ra ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, marinat ya, mabuluk ya, ibat ya king karalumduman da ring kuweba, ne pu. Anya't nang karagul a sugal kaya, king ya kulait ya king Ginu a mitmu king kalinisan, mitmu king kabanalan, at mitmu king bengluan. Yan pu ing keyang karanasan. Pero, siniknangan na ing lub na, kinulait ya at sinabi na, "Ginu, nung buri mu," ngana rugo, "nung buri mu, apakayap mu ku." At ing Ginu a malinis, tigkilan ne. Inatsat ne ing keyang gamat at tigkilan ne ining tau at nganang sinabi, "Buri ku, luminis ka." Kaluguran kung kapatad, ya ing menimpluensya kening tau, ing malinis, agawa neng malinis mu naman ing marinat, uling tigkilan ne. O yan pu ing hamun kekatamu, yan ing depatan na ning Ginu kekatamu. Tigkilan na ing kekatamung karinatan, tigkilan na ing kekatamung buluk, tigkilan na pu ing kekatamung karalumduman, ban itamu naman, linisan na katamu, ban pabangluan na katamu, at idala na katamu ketang alang angga nang sala. O yan pu ing kekatamung pagdebosyon, ing krus a kayang pupusanan, ya pin ining buluk tamu, ya pin ing dinat tamu, ya pin ing kekatamu pung kasalanan. Dapot pisanan ne, bang kanita linisan na katamu at pabangluan na katamu. Ing hamun, atyu mu naman kekatamu. Kasi sung menakit kang marinat, menakit kang mabuluk, menakit ka pung karalumduman na sabian mu, ketang panaun mi ngada, "Kadiri!" ngara. Pero ngening panaun a ini, sosyal no reng anak, na sabian da, "Ew!" ngana. E ne buring talnan, ne pu. Pero, ngana ning Apung Ginu, buri me luminis, tagkilan me. Nanung pamanagkil ing buri na, atlu pung bage, munang dili, intindian me. Kaybat meng inintindi, tanggapan me, at kaybat, tanggapan me ketang keyang kabilian. E mu ing tagkilan me, kaybat meng inintindi, panupaya me. At potang apanupaya mu ne, sunud mu ne itang patawaran me nung nanu man itang maling gewa na, potang tigkilan mu ne, luminis ya. Amen. Talakad ta pu para king panalangin ding malda. Manalangin ta king Dios Ibpa, a mitubud king keyang Anak, ban keta ring magkakasakit, mipamatulan la. Mitmung tiwala tang manigapu keya at ngatangan pung sumabi, "Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami." Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king balayan ning Dios at ding keyang pamuntuk, mitmung lugud at ganaka ra sanang gampanan ing manimuna rang katungkulan dikil king panyulung ning kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king kekatang bansa at ding sabla nang pamuntuk, ing hustisya at ikakayap ning malda, ya sanang itaguyud da at ibalik da ing pamisanmetung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para karing kalulu at masakit, pamatulan no sana ning Dios at pamalas na karela ing keyang lugud at pamaglingap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para kekatang makatipun keti, mabiasa ta sanang makiramdam king Espiritu a manuknangan karing kekatang pusu at papabalu kekatamu king mensahe nang Kristo. ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpang mayupaya, tinubud mi ing kekang Anak busal mi, ban ipakit ding lihim ning kekang kayarian. King kekaming kaynan, pagkaluban mu ke sanang tetagan at sikanan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting kekaming ain. Kapamilatan ning pamakirake mi kaniting Eukaristia, apakiabutan mi naman sanang lalung mibiebie king lugud a papasyag mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu mi ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, tamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia tatagkilan mu ring bie mi. Papanatilian mu sanang mabie ing lugud mu karing pusu mi, ba keng maging karapat-dapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu para king kafiesta na ning Señor Nazareno, ing misa tamu alas 7 ne pu ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu, tagkilan ing marinat. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekongan.